Tšauki sõbrad ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Me oleme siin tagasi koos Delfiga. Tere tulemast saatesse. Ja toome siis tagasi vanakooli YouTube'i. Vanakoolikad nagu me oleme. Ja hakkame maitsma täna Ameerika toite, mida ma olen tegelikult tahtnud juba mitu aastat teha, aga kuidagi pole siis need asju USA-st kätte saanud. Ja nüüd, kuna mitu aastat on nagu möödas, siis nii palju tegelikult USA toidud on jõudnud Eestisse. Näiteks mingi Mountain Dew, Reese's Pieces, kõik oreod, mingi, tegelikult oreod on ainult üks maitse Eestis jõudnud. Kus riigid sa varem teinud oled või meie? Me tegime mingi Venemaa, Hispaania, Austraalia, Austrias tegime, Aasias tegin. Kui teile mingi häid mõtted, mida võiks veel nagu maitsta, siis jätke siia alla kommentaaridesse. Lõpuks siis minu hea sõbranna Katrin oli mul nõus kõik asjad USA-st tooma. Tegin talle siis nimekirja, mida maitsta tahaks ja ta püüdis mul kõik asjad leida. Ja ma alustaksin kohe sellest, mis on nagu minu jaoks kõige USA asi üldse, kui ma mõtlen mingi USA snäki peale. Siis minu mõelest on selleks Pop-Tarts. Neilis isegi vist ei teadnud sellest midagi või? Ma ajasin selle Kool-Aidiga sassi. No Kool-Aid on jook. Pop-Tarts on nagu siis selline suur küpsis mingisuguse kattega, mis nad söövad nii külmalt kui ka panevad sinna mikrokasse või röstrisse. Ja ma googelsin nende kohta, et nad olid juba 60-ndatel USA-s olemas. Eks siis juba 60-ndatel söödi USA-s sellised asju, kui me Eestis sõime, Eestis söödi mingi kartulit. Kalevi kommi. Hea seegi. Aga maitsemegi kohe siis selle ära. Ma olen juba täiesti kindel, et see on mega hea magus. Siin sees on mingisugune... Sees on mingi mögin nagu väe. Ma olen selle pärast see nii hea ongi. Üli hea. Täitsa pekis kui magus. See on nagu nii magus, aga ta on tõesti... Ma hakkab ammas valutama sellest. Täis hea. Nii magus on. Aga mis sinul nagu on esimene asi? Mitte nagu mingi burgerid asjad välja jätas, mis on nagu väga mingi USA, mis sul... See ostub sellega, et mida nad seal söövad. Doritosid jõudsid hilja aegu ka Eestis. Jah, Doritosid on ka Eestis jõudnud juba, jah. Ja Dr. Pepper, mis on täielik. See on juba ammu Eestis, on ju. Need, näiteks ma ei ole neid kunagi proovinud, ma tean, et need on Ameerikas väga popid. Cheese-it, ma arvan, need on nagu maailma kõige paremad. See sees on siis igasugused erinevad need. Nagu mingi sõike peomiks, vaata. Ma olen siia mega magusa vahele on see päris hea. Ma arvan, kaamera väriselt sõen ma selle pakki tühjaks. Järgmise poole tunni jooksul. Nii hea juustune. Päris hea on, jah? Nagu... Viis viiest. Maits on nagu nacho cheese ballsidel, kui tõeta sõnnid estrellad. Siis liigume edasi mingisuguste kommide juurde. Ühesõnaga, ma olen kuskilt jälle mingi YouTube videotest näinud, on jah. Et USA-s on väga popid sellised kommid nagu Sour Patch Kids. Nad tunduvad nagu, nad võiksid olla haput, ma ei tea. Ei pruugi, ilmselt on väga magusad lihtsalt, aga proovime järgi. Ma tõtan, et need on ikka hapud. Ära tähe. Aa, nagu sour. Jah, nagu hapud. Ting, ting, ting. Need ongi siis üksed nagu kids. Need on hapud. Aga samas nagu head hapud. Ei ole nagu need mingid skull breaking. Nagu vaata buffet seal meidi koolis. Need on nagu ikka suht hapud tegelikult. Good stuff. Good stuff. Straight from America. Cheese it. Oreos! Oreos! Kas sa oled nagu Team Oreo või Team Domino? Team Domino. Aga ikka me oleme eestlased, me oleme harjunud vaata Domino. Mis asi see? Domino on ka Skandinaavia värk rohkem. Aga see on siis, ma palusin siis sõbrannat, et tooks mingit sellest Oreot, mis Eestis ei ole. Ja seal USA-s on ju nagu kümneid erinevaid Oreo maitseid. Ja tõi siis Red Velvet Oreo. Red Velvet on nagu üks selline tordi tüüp, vaat siin taga on sõike punane tort. Sõnaks Red Velveti kook, mis on ka tegelikult jõudnud Eestisse nüüd, alles hiljuti mingi viimastel aastatel mu meelest. Nii et proovime siis ära, mis ta selle tavalise Oreoga võrreldes on. Sõike tordi lõhtu lõhtu. See on nagu mingisugune... Vaata, siin on küljad ka. Cream cheese flavored. Jah, see on ise on ka sõike punakas, vaata. Mitte nagu see tavaline. Kerge lisamaitse on ja see tuleb lõpupoole välja. See Oreo, see küpsis ei ole nii hea. Dominion on vaata, see sisu on kops teissugune kuidagi, nagu veits tahkem. Sellele on ikka sõike mega selline vaata. Aga see Oreo meenutab rohkem Dominot kui need Oreo, mis Eestis müüakse. On jah, see on nagu... Kus on väga huvitav. Ei tea, kas need, mis jõuavad Euroopasse, on samad retseptidega üldse mingid toidud. Kuna me oleme nüüd normaalselt jälle magusad söönud, jõgume edasi soolaste toitud juurde ja
toit idis. Tegemist on siis üks asjaga nagu spam, mis oli peale Pop-Tartside teine asi, mida ma kindlasti soovisin proovida. Et näiteks mäletan, kui me tegime Austraalia omas, ma sõime, mis see purgis oli see? Vegemite või? Vegemite, et minu spam on nagu sama Ameerika kui Vegemite on Austraalia. Eks, ma ei tea, mis seal seest välja tuleb hamburger või? See näleks hästi nüüd see hamburgeri pilt peal, aga spam on tegelikult, see on nagu konserveeritud sealiha, see on sealiha konserv ja see siis, mis sa arvad, millal seda siis hakkate sööma? Mõtlen nagu loogiliselt, millal see võis pop olla? Peale teist maailmasõda. Teise maailmasõja ajal tegelikult, 1930-tel siis hakkate seda tootma ja see on siis mugav asi, mida süüa. Seda võib süüa ka nii nii-öelda toorelt, kui ka siis seda praetakse ja pannakse nii võileva peale, kui süüakse nii sama mingi kartuli kõrvale, aga meie võtame täna lihtsalt kaflid ja asume asja kallale. Juu. Näeb välja nagu mingi konserv. Lõhnab nagu kassitoit. Aga minu mõnest iga konserv, mis saavad, põhimõtteliselt lõhnabki nagu kassitoit, nii et ei midagi ootamatult. Ma arvan, et see on hea liha tegelikult. Suht nagu. Isegi saab nagu murda. Normaalne. Tea. Räigelt soolane. Soolane on jah. Issan jumal. Siuke Ameerika soolane. See on küll naljaks, et neil on kõik asjad on nii tugeva maitsega, et noh, mingid maitse tugevdajad on hästi palju kõigest kõigest sees. Liigume edasi siis meie eelviimase asja juurde, mis on taas kord komi. No ma vaatsin, et nõudab ja sul on need kapslid. Põhimõtteliselt, jah. Meil on siis sellised komid nagu Airheads. Mul pole mitte mingi taimu, mis need võivad olla. Tunduvad tutkavad, kas see nagu on kõik kokki. Äkki on need luitsukad. Ma ei tea, proovime. Siis tuleb pikem video natuke. Näe, tõeli nagu need mentose kommideid. That's my jam. Skittles. Aga veits nagu kõvem. Jube hea. Ma võiks juukseid süüa terve pakki ära. Kus saab soovitama. Praegu on kõik nagu suht täkkest rend isegi see soolas päev. Ja liigume ka meie viimase asja juurde. Seda ikka tead, on ju? Jah. Kõik, mis USA perefilmi vaatad, lapsed söövad alati Lucky Charmsi hommikuhelbeid. Ja need peaksid siis olema meeletult magusad, meeletult värvilised. Nii et kohe vaatame järgi. Nii lahen, et Pets leidis sellise nagu mingi kooli kaasavõtmise topsike vaata. Issa on kohe käe. Siin on mingi puhta suhkru tükid seed lihtsalt. Ma näitan teile. See Lucky Charms siis nagu tähendab seda, et sul on need tavalised helbed on ju. Ja siin helvestes nagu sisse on siis peidetud, on siis näiteks see, mis see on nüüd? Vikerkaar. Vikerkaareke on ju. Siis siin on mingid südamekesed. Et siuke nagu, noh, et õnnelik on see, kes mida leiab on ju. Ja ma arvan, et proovime alguses neid suhkru. Neid niisama nagu siia ja siis proovime piimahoga. See on kindlasti puhas suhkur. Arvad või? Mis see teki ongi? See on nagu see. Ja see komm. Tavalised on ka päris magused. Nagu hästi suhkrused. No ma saan aru, miks lastel on need maitsevad, jah? Vaata, näeb veits veel nagu see... mis vanasti sai bussireisidel sõjutud see kartulipuder, vaata. Kiirnuudlid on ka ju sellega. Kartulipuder oli nii vahest ikkuni maitsinud sõjutuse. Nüüd näed siin ühe ausu peale need tavalised ja on ka need mingisugused mingid trikikad nagu. Nii. No võt, neid ma ütleks, et ma igapäeva kindlasti ei sööks ise. Need on ikka mega magusad. Mõtle sööd terve selle konteineriks ja ära vähemalt on süda täiega paha. Mis on siis kõige rohkem maitsid nende asjadest? Cheez-It. Aga igatahes, kui teil on mõni hea mõte, siis riigi asju ma võiksin veel proovida. Kõttes mingi Soome, kõik on lagritsega. Siis antke kommentaarides teada ja ma üritan need asjad kuskilt leida. Aga tänaseks ongi meie poolt kõik. Aitäh, et olite meiga koos sellel vahval lõunasöögi teekonnal. Ja näeme juba vast jälle. Järgmises videos. Tšau! Take care! Ma olen vaja pitsa ahju.